Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum pairang sombah. Bismillah pemuka kato mulanya kato dipersembahkan puji syukur kepada Allah, selawat pakai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sombah sujud salam tersimpuh seborek bungkanan piawai naraco luruh main daun. Indah basibak je basisia bukan bainggo je babate. Salam kita kepada nan basamu. Ampun lambo dek pengulu nini mama nang godang basa batuah sandi andiko dalam kampung tangkai je katian dalam negeri. Menembak umpamo kayu godang di tengah koto baurek lima gomatan bapucuak cewang kalangi. Boleh basanda di batangnya dapik baselo di ureknya. Jika duduknya di atas rumah nan panjang kapamenan matu nandu toga dalam nan panjang kapamenan matu orang banyak. Taruh kepada Imam Maulana bila aja tu angku codiak pandai samo di dalam bundo kadong samo di situ dalam imbauan ambojo. Adapun kini kami dari Nyak Sarugo akan menyampaikan atau menampilkan video selanjutnya tentang alua pesambahan, yaitu bagiannya alua sambah makan. Jadi yang perlu kita ketahui bahwa alua sambah makan ko tentu untuk makan. Berarti prosesnya yang harus dilalui sebelum orang Minang tu makan secara beradat. Maka di situ ada 3 pola yang harus kita pahami. Dan itu yang akan kami tampilkan kini. Jadi yang pertama polanya tu si pangka akonyo mempayukan sombah. Sudah itu si pangka mempayukan sombah, baru si pangka aku mengatongahkan ko alek. Setelah nyo payukan ko ada nang kurang atau indak, lah cukup semparono rasanya, baru nyo ketongahkan ko alek dek si pangka. Kemudian dek si alek beko nyo jawe dek nyo berkawan pula, hanya musyawarahkan dulu, berarti si olek mempayukan sombah. Lah 2, kemudian baru si olek mengembalikan sombah. Jadi itu 3 yang akan kita lakukan praktekkan hari ini. Pertama si pangkanya mempayukan sombah, yang kedua si pangkanya mengatongahkan sombah, yang ketiga si olek mempayukan sombah, kemudian si olek membalikan sombah. Mungkin itu saja untuk pemahaman kita secara mendasar. Seandainya ada salah kami mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Manulah datuk tunggak. Iyo ambo, Sambah ambo timbaukan bakih datuk. palalulah. Sebabnya datuk de ambo imbau dek datuk timbangan adik ju pusako tangkai katian tempat narato pucuk undang dalam negeri cepat usuli dalam kampung. Andiko sekaji datuk ambo mendatangkan sembah. Adapun sembah nan kadi datangkan kepada datuk dewa katuiko kini yo bandai kita jual. Dek cepat si marajo lelo gantang tilago panoh. Dima batang tegolek sinan tindawan tumbuh salup ko iku. Iyo jo adah nan ditunggu. Lah dicaliak suak jo kidala dipandang ilia jo mudia asola salamet samparono. Dek sigap janang manatiang copek kaki ringan tangan copek kaki tak panorangan ringan tangan tak macam. Jika dipandang dalam barisan cukup dirasa dalam bentuk. Tapi kok silap dalam tilikan tentulah datuk nan katau. Kok lain nak tasuanan bayi tu elok alih dibawa makan di nak bapambarian datuk setentang itu. Lah sampai Sultan, Lah sampai tak. sombah sojek salam tersimpuh sabarek bungkanan piawai naraco lurih main daun. Indak basibak jo basi siah bukan bahinggo jo babateh salam kepada kita basamu. Adapun sombah nan datang dari Sultan aduk ke badan diri ambo sekorek belah kamari. Kan setentang edang jo adah nan di tongah nan baliri di ruang tepi. Pandanglah dek datuk suuk jo kida, jikalah cukup rasonyo lah patu oleh kita bawa makan. Kan begitu benar kata Sultan? Itu benar tak? Nyo kato yo baitu mas Sultan. Ambo usua jo pareso ambo coliak suuk kida menanti Sultan seketika. Menanti ambo tu. Manalah Sultan mudo? Iya ambo tu. Agak talalai talambek kato kembali kato ke bakit Sultan lai basabab bakarononyo. Apalah sebab karononyo dek dokek makan enti liat nan jauh di layang pandang. Talambek kato kembali mohon ambo minta izin jorela dari Sultan. Kepada Allah tak? Limbak nan daripada itu mas Sultan, tentangan nedang juadah nan di tengah, nan dokeklah kami tiliat nan jauh lah kami pandang. Yolah cukup samparono rasanya mas Sultan. Tapi samantang pun ba itu nan ba andai Sultan juo. Pok batanyo selopeh ora barundiang sesudah makan.
Bukalah rundiang dek Sultan imbaukan ke oleh nan datang ambola dalam itu pulau. Senang hati bukan kapalang bak dek siram ayah rimbo tibolah rinai sekatu itu. Nak ambo imbaukan oleh kan nak ambo imbaukan ko oleh nan datang menanti Sultan seketika. Ambo pakai sifat menanti. Manalah Sultan Mancayo, Ambo Sultan, sambah ambo timbaukan pakai Sultan. pelalu Sultan. Sambah hujui salam tersimpuas sebarai bengkanan piawai naracu lorih main daun. Hendak bersibak di basisnya bukan bahinggo juga beteh salam kepada kita nan bersama. Serapetnya Sultan dan di ujung nan kawan jadi uji penyembahan pihak di anak kemanakan. Saratu andan pesumandan. Lah usah untuk batariak lah nyatu beban bebawa dalam minum jamu jemakan. Lah nyo ansua ke ruang tengah lah susun ke ruang topi lah susun cie-cie lah bilang dua-dua. Min artinya pengulunan mengasyangkan dan katulah tiba di muka kita. Nak pandang Ilya jemudiat nak celiak suak jokida. Kok ada umpang makanan sisiak sayuk minta dikukui berlebih dan indak ke kami sawah. Tapi kok silap dalam tilikan tentulah Sultan yang tahu. Kok lain atas suanan bayi itu jalan dan pasal labaturui adik biasa dan papakai. Maklumlah Sultan kemaknai. Lah sampai Sultan. Sampai Mendongga bunyi rundiang dari Sultan sonang bona di dalam mati, sunyi di dalam kiro-kiro. Jiko dipandang tinggi-tinggi tampak pucuk selaronyo. Jiko dikali dalam-dalam basuore jisinya. Setiap kulit itu ada barisi lopa kan ada bamaana. Jiko dikona rundiang Sultan cako kan setentangan nedang juadah nan di tengah. yo. Nak bawa pandang dia jemu dia bertengok suak je kida. Kok ada nan numpang makanan sisi sayur minta ditukuk balobiah nanti do ke disawuk. Kok lain nak tesuanan baik itu adat biasa nak bapakai jalanan pasar nak bertempuh kan bitu warna atau Sultan. Begitu mana Sultan? Kalau bitu kata Sultan tentangan badan diri ambo. Tentangan dan juadah dan di tengah lah pandang dia jemu dia bertengok suak je kida. Rasulullah salamai samparono ba umpama ombak nan di laut seibarat bintang nan di langit. Tentang juadah nan di tengah ibarat minyak di lautan Sultan. Setiap indak nan tinggal sombun indak nan terlampau. Dek si dia kali membagi dek pandai matua ka Rasulullah salamai samparono. Namun semantang pun baik itu ba tunjuk kini tentang pinta di Sultan Cako. Adat biasa kita pakai limbago jalan kita tempuh kan bitu warna kata Sultan. Begitu mana Sultan? Ya kalau bitu kata Sultan adat juga mengatakan dapet surang dipunyai limbago basamu nak bayo kinilah tibo dinar rapi. Ambo bau kata sayo bau rundiang kamu pakai menanti Sultan sekutiko. Dari gunung tembakan awan ke sungai jalo bermain ke padang merentang tanah karimbo bakare kayu. To biang ditingkek je janji. Rimbo dia lah yang pakai. Baulah supaya rentak nak segenggam lambaian datangan dak sayan. Baulah kata kamu pakai. Ambolah dalam itu pula. Mendonga bunyi rundian dari Sultan sonang bona di dalam mati bak api dalam kacu orang keluar je ke dalam sebab bala deba itu. Jonjang robah Sultan togakkan pintu besawak besingkuk kan utang di ambo lalu. Lalu Sultan. Datuk rangkaya basah Iya, Mbah. sembah tiba ke Datuk. Sampaikanlah Sultan. Sebabnya Datuk ada ambo dogak di dogak musim bak kini takkan de aluan ke baturu limbago jalan ke batompuah. Indak menempuh dina rupiah untuk borek samu kita piku ringan samu kita jinjang. Tontangan dan juadah nan di tengah pinta-pinta sipangka adok ke badan diri ambo bunilah samu kita do ngaruh pola samu kita li. Adat biasa kita pakai limbago jalan kita tempuh itu bona pinta sipangka bu kemudian Datuk tentang itu. Lah sampai di Sultan. Sampai itu Semiang kata dari Sultan Baal buninan tadanga adok ke badan diri ambo sekarek belah kamari. Malaki rundi yang gede joek maaf diminta bapunkan sebab balah dek itu. Koknya badan diri ambo ko orang baru kelek lebar. Kok tak gedek sampan di lautan tando nyangin kencang benar. Kok salah padoman nambah pakai tando orang baru balai. Tiba cinta di labuan dengan nak ketapian. Tapi Sultan, kok patah pada yang budi. Kok sayik kemudian paham perahu nan tak kokoh. Jangan Sultan biar karam surang. Sebab nyambut tak biasa. Bitulahnya kini. Pandang pulau Rasul Joleh di balik pantai pasir loh di labuan dek karam budi. Kok basuanan begitu dek Sultan. Mohon bawa minta kepakai Sultan. pada Allah. Tontangnya dah jodoh nan di tengah nan murid mandang menurut timbang hati ambo. Kok gontiang lah patut kita putuh, kok biang lah patut kita tombok. Maklumlah Sultan ke maknanya. Sampai itu Lah sampai Sultan. Mandonga bunyi rundian dari Datuk sonang podo di dalam mati sunyi di dalam kiro-kiro. De ambo kato sapata nambo tanti rundian sebuah nambo tunggu utang de ambo lalu. Pelalu lah Sultan. Manalah Sultan mudo. Iya Mbah.
Adapun tawalak kata Sultan Cako lamo payo patidokan bule ai lah ke pemuluh bule kata lah kamu pakai. Dek jauh ai ambo sawak nan Joni dibawa pulang eko nang disampaikan pakai Sultan. Ala nang kata Sultan Cako tentang dan juadaan di tengah. Lah sayo jo sakato kami lah soko jo setari untuk menerima dan juadah Sultan. Tapi sementara pun begitu, turu dah Sultan bari hadat kami menuju ado patu. Maklumlah Sultan ka maknanya. Lah sampai Sultan. Sampai Bejawab singkat saja rendang dari Sultan ada petuah mengatakan tasabai luhanan tiga itulah lingkungan ranah Minang. Ambo tegak dengan kado badayang Sultan di belakang. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Itulah tadi persembahan kami alur sembah makan dari grup bernama Inyak Sarugo. Mungkin seandainya ada kesalahan dari kami mohon maaf. Itulah pola yang bisa kami tampilkan. Alur sembah makan Inyak Sarugo kami bergrup 4 orang. Jadi disitulah nampak kita kearifan lokal masyarakat Niniak Mama, orang tua, orang muda di Minangkabau tu nyo beradat nyo malaki makan dulu. Itulah yang harus kita lestarikan sampai hari ini dan untuk yang akan datang, untuk anak cucu kita dan lain-lain. Mungkin itu saja. Jika ada jarum nan patah usah disimpan di dalam peti, simpanlah saja di pamatang boleh kapan cukia dulu. Jika ada kata nan salah usah disimpan di dalam hati, simpanlah saja di belakang usah menjadi upik nan jo puji. Taratai bunga taratai tumbuhnya menjelo-jelo. Sebenarnya kami tidak pandai di hati kori ucu-bojo. Cupak penuh gantang balanjong sukatan anak Minangkabau. Jemaah sembah di anjung, uko jo jangko kok talampau. Salam saja penyudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.